Jo laso recipe ke hedi nanglitum theklok pen ta ekdom nang kroi sor sorji, recipe kelang pen ta hedi. Neli lam kaningje chot, recipe langpon ding pen neli voice record kori chot ta hedi ekdom kecho thu ingtung thu are jalo jo. So non abang ke kopi aphan lo pulo tangte hedi nanglitum aphan than pachini ikpo. To tangte start nang dei. So non abang ke pha-ok pen hanche recipe si nangthan nangcheshare pon ikpo. Mane hem along hedi, pha-ok kevan dohoi, amatsi hedi adha thakdak lo, amat, hanche ta keve tang dokok asapso bikok le hedi. Lapen nang-ok abang than therui mati di, labang asap sap pabi jirjar asonsi selam ponpo. Lapen hanche ta yoni nangthan mati di, keve tang dokok hedi. So la asapso anke angsu ta dopik ri nangtok choklo jo. Lasi non abang ke la angsu do-o mati di. Jo lahai no angsu an an kethe. Anke lahai, angjok angjok si enponpo hedi. Lasi non abang ke neli cham-e jat-e, rot-e jat-e lo, ok ta than pabiso lo, lake hanche lo. Anke labang ke birik, nangtum birik pidun chok pidunde chok, anke lake harson anso paste, anke la pha-ok hedi, upui si athan pabiso lo jo kangthan thu hedi. Anke, non abang ke cooker along tun ponpo. Neli pha-ok ahan ketun ke hedi, ketia ta jangthu pidunde, athe pha-ok ke athu dopikpik mati di. Amat laso athu pensi amena, pache fry po hedi, lasi, ketun tun neli ke. Non abang ke la ok pen an fry lo, anke ingti tharmit hedi. Fry mane arnu le he. Anke ingti tharmit pidun lo, alom sukup lo hedi, a-ok ajangthu nangchonlo mati di. Anke ladak pidun neli harson anso ketok tang a-paste la pidun lo, anke birik pidun lo. Jo lason lo jo. Non neli voice record kori chot ta hedi ekdom ingkroi sor sor jalo jo kecho thu kangtung he. Non abang ke la ok hedi penang an arnu aphi si jangthu nangchon-et mosola harson anso paste, lahai ingjir mane menlo mati di, anke laso aphi si neli hala hanche abang neli pidun phit lo. Lapen aklong asapso rap hoilo mati di, amatsi neli ta lang ta dungdun phit lo, anke ako ladak, nempo ta pidun lo hedi. Nempo neli samus hini do kepidun hedi. Lapen lahai no ahan itum ta neli ke kahejek pon hedi. Neli ta tunde pin lang la hanche pen pha-ok ahan ke hedi. Choi chodun long pom long pon seta neli mena, rideng pen ketun longle pin lang. Amatsi kosonson ne ketun ne aniyom abang chininedetlo he. Kopi pitang kejok nangji nangne ne. Bonta neli non ason ketun tha de ekdom chomepik ano ho. Thor bop lo mati di, ekdom hanserong pen ketun ason lo jo lahai no. Hanche ke ingjirje mati di, apak dosoi ti di, bonta rot ni lo mati di. Lapen bang bang atum koson ne ketun chinine hedi, hanche pen, pha-ok, bonta la non neli ketun recipe ason nanglitum leptun bonta hedi ekdom chomepik pusi puji. So, lapen ok pen chui aphan harson kelok ta bipon jo. So, non abang ke hedi, pini ke daksi ington ikpo dei, kadokave ta dome thakme kardom.